Haere mā fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 27 nō teie ʻāvaʻe nō ʻēperēra i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. Te moni hoʻo o te oraraʻa, hōʻē atoʻa teie o te mau tumu parau tei vauvauhia i roto i te rūraʻa mero hopeʻa a te tāvini huiraʻatira ʻo tei tupu i te mahana maʻa ra, terā rā i au te MEDEF, tē vai atoʻa ra te mau tumu parau tuatāpapahia, e riro te reira i te faʻatopa tari i te mau taiete i te fenua nei, tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai te peretiteni o te hau fenua, Moetai Brotherson. I te pae nō te, mai te ʻāvaʻe māti tō te pū STEPS fenua raveraʻa i tāna mau tītorotororaʻa i niʻa i te huru nō te ea o te taʻata i te fenua nei, 4000 rahiraʻa taʻata ʻo tei huti tārerohia, eʻita e ʻore, tei roto atoʻa tō ʻoutou iʻoa. Haere atoʻa tātou i teie pō i Taravao, inaha tē haʻamaitaʻihia ra te tereraʻa pereʻoʻo i reira, hou ʻua tāfaʻahouhia ai, ʻua haʻamata te mau tāpura ʻohipa i teie mahana nō te hōʻē roaraʻa e 3 ʻāvaʻe te maoro, tā tātou atoʻa ia e hiʻo mai i roto i teie veʻa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i te veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu ra i roto i tā tātou mau upoʻo parau i te mahana maʻa ra i roto i te rūrūraʻa mero hopeʻa a te tāvini huiraʻatira, rave rahi mau tumu parau ʻo tei faʻahitihia, mai te parau ānei nō te moni hoʻo o te oraraʻa ʻo tei riro ei manaʻonaʻoraʻa nā te huiraʻatira i teie mahana, i te reo o te MEDEF, e riro te tahi mau arataʻiraʻa ʻo tei vauvauhia i roto i teie rūrūraʻa i te faʻatopa tari i te tahi mau taiete i te fenua nei. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Esther Cuneo. Il ne s'agit pas de stigmatiser les entreprises, mais de reconnaître que certains mécanismes actuels, notamment les pratiques d'exclusivité ou le manque de transparence sur la formation des prix, nécessitent une régulation plus claire dans l'intérêt général. Te pāhonoraʻa Anthony Geros i te pupu MEDEF nō Pōrīnetia, tei ʻore e tūʻati ra i niʻa i te mau rāveʻa i matara mai i te mātuturaʻa nō te huti i te mau tārifa o te hoʻo i raro. I roto i tāna rata, faʻahapa atoʻa te peretiteni ʻōna i te ʻāpoʻoraʻa rahi, i te faʻaʻohiparaʻa i te pū nō te hiʻopoʻaraʻa mātuturaʻa mātete, nō te haʻafifiraʻa ia rātou. Nous avons déjà ʻA piti matahiti teie nei mātou i te haʻatoparaʻa i tā mātou mau tārifa, mau parau teie i haʻapāpū atoʻahia e te mau ʻaivānaʻa i roto i teie mātuturaʻa. Ont déjà fait énormément d'efforts. ʻAita te mau pū ʻohipa a te hau i peʻe i teie faʻanahoraʻa. I tō mātou pae, ʻaita mātou e hinaʻaro ē ʻia teimaha faʻahou ā te hopoiʻa nō roto mai i teie mau rave ʻohipa a te hau. ʻA riro te reira i te haʻafifi i te ʻōpuaraʻa e haʻatopa te tute nō te aro te fifi faʻaraveraʻa faufaʻa e faʻaruruhia i te fenua ananahi. Manaʻo i tūʻati atoʻahia e te ʻaivānaʻa nō te faʻaraveraʻa faufaʻa Florent Venayre. Noa atu te maitaʻi o te tahi o te mau arataʻiraʻa tāpeʻahia i roto i te mātuturaʻa, faufaʻa ʻore ē ʻia tītorotorohia te mau taiete. ʻIa faʻatupuhia rā te ʻohipa, i te mea i tōna reo, 42 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa tē tītau nei i te ʻohipa, māmā mai te tute tōtiare a te mau rave ʻohipa, topa atoʻa ia te tārifa o te hoʻo. Des tonnes d'informations, de justifier en permanence. ʻEiaha e māere e faʻahoʻi te mau taiete i te hoʻo o teie mau tītorotororaʻa i te tārifa moni a te mau ʻaimamau. ʻAita atu ra ia te parau o te haʻatoparaʻa tārifa o te hoʻo e tūʻati faʻahou ra e teie arataʻiraʻa tā rātou. I roto i tāna rata i faʻatae i te hepetoma i te peretiteni o te ʻōpupu MEDEF nō Pōrīnetia, ʻua faʻaʻite ā ʻo Anthony Geros, ē tē vai matara noa ra tōna ʻūputa nō te tuatāpapa te mau rāveʻa e au i te taʻatoʻaraʻa i te mau pūai mana, nō te aro te maraʻaraʻa o te tārifa o te hoʻo. Terā e teitei mai te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te peretiteni o te hau fenua, peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie pō, peretiteni, i roto i tā tātou veʻa. Te moni hoʻo o te oraraʻa, tumu parau teie manaʻonaʻohia e te huiraʻatira nō Pōrīnetia nei, ʻua faʻanahohia te tahi rūrūraʻa peretiteni i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua tae mai te tahi mau ʻaivānaʻa, tē vai ra te mau rāveʻa ʻo tei ferurihia mai, peretiteni, terā rā, tē vai ra te tahi mau rāveʻa, ʻaita paʻi te MEDEF e tūʻati roa ra i niʻa iho, nā niʻa paʻi i te tiʻaraʻa peretiteni i teie mahana, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa i te mau rāveʻa paʻi tuatāpapahia i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi? ʻAita tāʻu e faʻahiahia nei i roto i teie rūrūraʻa, ʻua nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata hinaʻaro e parau, te parau i niʻa i te tumu parau e haere mai, e ʻua haere atoʻa mai te mau fatu ʻohipa, e ʻua ʻāfaʻi mai tō rātou mau manaʻo, te reira mai maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi te MEDEF, e peretiteni, e riro paʻi te tahi mau tumu parau tuatāpapahia, e te faʻatopa tari paʻi te mau taiete i ō tātou nei, terā rā, ʻua haʻapāpū atoʻa te peretiteni Anthony Geros, e faʻatae-roa-hia teie faʻanahoraʻa i te hopeʻa, tē turu ra ʻoe i tōna manaʻo? I roto i te mau faʻaotiraʻa, te mau mau faʻaotiraʻa i ravehia i roto i te rururaʻa, tē vai ra te tahi mau ʻohipa tā mātou i rave ʻēna. ʻAore rā te tahi mau faʻatereraʻa hau fenua nā mua aʻe ia mātou i tuatāpapa ʻēna. Tē vai ra te tahi mau tuhaʻa ʻāpī, tītauhia ra ʻia tuatāpapa hōhonu faʻahouhia, nō te mea, e ʻere, e tiʻa e nehenehe e feruri hōhonu te parau nō teie tumu parau, piti mahana noa. Te auraʻa, Brigitte, e nehenehe hoʻi te tahi mau taiete iō tātou e topatari, nā roto paʻi i te tahi mau tumu parau tuatāpapahia? ʻAita vau manaʻo e topatari te mau fatu ʻohipa, ʻaita vau manaʻo. Nehenehe rātou e fifi riʻi i te tahi mau faʻaotiraʻa e ʻōpuahia ra nā roto i teie rururaʻa. Terā rā, tā mātou e feruri nei, ʻua ruru faʻahou mātou e te mau fatu ʻohipa teie mau mahana, nō te faʻaʻiteraʻa te mau ʻōpuaraʻa a te hau fenua, e tā mātou i ʻite, tē fāriʻi nei rātou. I mua paʻi i te faʻahitiraʻahia te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa paʻi te oraraʻa o te huiraʻatira paʻi, te ʻutuāfare, e i mua atoʻa i te moni hoʻo te oraraʻa, te auraʻa, Peretiteni, e tītauhia e haʻamaitaʻi atoʻa te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa. Tītauhia ʻia haʻamaitaʻihia, terā rā haʻapaʻo maitaʻi tātou, nō te mea ʻia haʻamaraʻa rahi roa tātou te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa, e maraʻa atoʻa te piri, te mau tārifa, te mau tārifa a te mau tauihaʻa. Peretiteni, nehenehe parau ʻua māʻiti atoʻa te ʻāpoʻoraʻa rahi te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa i te moni a te mau rave ʻohipa i roto paʻi i teie tuhaʻa D, ʻua hinaʻaro tō te pae pātoʻi e haʻamaraʻa atu ā, ʻua maimairiʻi te manaʻo i roto i te rururaʻa, tē hea atu ra tōna parau i teie mahana? ʻAita mātou i taui i te manaʻo, mai te ʻāvaʻe nō Tītema, tō mātou rururaʻa e teie mau pupu, ʻua faʻaʻite mātou ē ʻua tuatāpapahia e vaʻu faʻaotiraʻa e nehenehe e rave, ʻua tāpeʻahia hōʻē, terā ia i ʻāfaʻihia i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e tei māʻitihia e te pae rahi o te ʻāpoʻoraʻa rahi. Tē nā ʻō ra paʻi te pae pātoʻi, moni rahi paʻi tei faʻataʻahia nā te mau rave ʻohipa a nā te hau, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa? Moni rahi? Moni rahi paʻi tei faʻataʻahia, tē vai ra paʻi hōʻē vehi rata rahi, e faʻataʻahia ra paʻi nā te mau rave ʻohipa a te hau. Tā mātou i faʻaoti e haʻamaraʻahia teie mau catégorie D i te hōʻē faito i ʻāmuihia, pauroa rātou i te hōʻē faito 250 mirioni. ʻUa hinaʻaro rātou haʻamaraʻa faʻahou, tā mātou ia i pātoʻi, nō te mea, ʻia haere roa tātou i terā faito, e fifi tātou. Peretiteni, haere mai na tāua i te faʻaotiraʻa i ravehia e te peretiteni nō te fenua Marite, ʻoia hoʻi, ʻo Donald Trump, e haʻamaraʻahia te tute i niʻa i te mau tauihaʻa nō te fenua nei, e tapihoʻohia ra i te ara, nā niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa, nāhea tātou i te tātararaʻa i teie fifi? E hoa, ʻaita e rāveʻa i roto i tō tātou rima, tē ʻite ra tātou te mau fenua rarahi mai fenua Taina, Europa mā, e aha tā rātou ʻohipa e rave ra, e te tahi, ʻua haʻamaraʻa atoʻa rātou te mau tārifa, ʻia hāpono mai tō Marite e te tauihaʻa i ō rātou nei. ʻEiaha paha tātou e haere i reira, terā rā, e mau ʻohipa e nehenehe e fifi iō tātou nei, te parau ia nō te iʻa, tē tono nei tātou te tahi, te tuna i te fenua Marite, rātou tē hoʻo rahi nei teie tuna. Terā rā, ʻia faʻaau tātou, 10 tātou e te mau fenua atoʻa e ʻāfaʻi nei te tuna i te fenua Marite. E te paʻi ia tātou e, mea maitaʻi ia tātou i te fenua Tāpōnē, mea maitaʻi ia tātou i te tahi mau fenua e taiʻa nei te tuna, e ʻāfaʻi nei i te fenua Marite. Te uiraʻa, Peretiteni, te pae nō te oraraʻa tōtiare, ʻaita te faʻaearaʻa ʻohipa i roto i te tāʻatiraʻa Père Pirate. I ʻāfaro atu ra, i matara atu ra, ʻua tupu te mau tāuʻaraʻa parau ʻaita rā i manuia, tē vai ra ānei te rāveʻa nō roto mai te hau fenua nō te tātara i te fifi? Tōna tanoraʻa mau, ʻeiaha te hau fenua e ʻoʻomo tōna ihu i roto i teie tumu parau, nō te mea, e tāʻatiraʻa teie, nāna e faʻaʻohipa nei teie mau rave ʻohipa. Terā rā tā mātou i ʻite, tē maumau nei, ʻaita rātou e parauparau faʻahou nei. Te tumu ia vau i fāriʻi ai te mau pupu a Père Pirate, te mau rave ʻohipa, ʻo tei haere mai fārerei, haere mai vauvau tō rātou mau fifi, e ananahi, e fāriʻi vau te tōmite faʻatere a teie a Père Pirate, nō te tāmata e tātara teie fifi. Peretiteni, faʻaʻite mai tāua i teie nei te parau nō te oraraʻa poritita i te fenua nei, mai te parau nō te rururaʻa mana hope a te tāvini huiraʻatira o tei tupu i te mahana māʻa ra, rave rahi mau tumu parau o tei tuatāpapahia, mai te faʻaineineraʻa i te mau māʻitiraʻa, faʻaʻāpīraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te ʻōpuaraʻa atoʻa, e haʻamau i te hōʻē papa ture hau ʻāmui nō Māʻohi Nui. Hou rā tāua parau mai ē, e Peretiteni, e faʻaroʻo mai na tāua i te manaʻo Pascal Haiti Floss nō te pupu ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa Māʻohi, uiuihia tōna mau manaʻo, Mata Ihorai e Laure Philibert. e 40 matahiti tōna, parauraʻa te parau o te tiʻamāraʻa. ʻAita tōna, tō tātou, tāna poritita i Nuʻu, ʻaita hōʻē aʻe. ʻUa tae ʻōna i roto i te faʻatereraʻa, ʻaita, ʻua vāvāhi ʻōna tō tātou fenua. Teie nei ʻua haere rātou i te ONU. E hia matahiti te haereraʻa i ONU. ʻAita hōʻē aʻe, rien, zéro, parau te farāni. E teie nei, haere i terā fenua e Azerbaïdjan, e tē ʻite ra rātou te fifi i roto o terā fenua, e ʻua ʻite rātou te fifi atoʻa i roto o te mau fenua o Farāni tē tāhae ia rātou terā ʻōpuaraʻa haere i Azerbaïdjan, e maitaʻi ānei tō tātou fenua, ʻaita, tē ʻite nei tātou te hape tā rātou hiʻoraʻa, tā rātou poritita, e nō te parau hoʻi ia, ia tō tātou peretiteni tahito, peretiteni metua ʻo Gaston Flosse, teie tā mātou ʻōpuaraʻa, teie tā mātou papa ture, nō te mea tāna papa ture, parau hoʻi ia autonomie, autonomie teie mahana, ʻua nuʻu tō tātou fenua, e mōihaʻa terā i hōroʻahia mai i roto tō tātou rima, e nō te faʻanuʻu faʻahou tō tātou fenua, terā ia hau tiʻamā faʻaau e te hau farāni. Terā peretiteni, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe, i niʻa paʻi i teie mau manaʻo tā tāua e faʻaroʻo nei, mai roto mai ia Pascal Haiti Flosse? E, nā mua roa, tītauhia paʻi ʻia tātaʻiri te mau parau i parauhia, e ʻere nā te autonomie e faʻahaere te fenua i mua, nā te moni i niniʻihia i ō tātou nei, nā roto i te pauraʻa ʻātōmī, terā te tanoraʻa, te parau tano. E, te ʻohipa i tuʻuhia i te rururaʻa mero hope a te tāvini, te parau ia nō teie ʻōpuaraʻa papa ture tumu, constitution, nō tātou ʻia tiʻamā teie fenua. E ʻere teie ʻohipa, e ʻohipa ʻino. Pau roa te mau fenua tiʻamā, tē vai ra tā rātou te tahi papa ture tumu. E tītauhia ia tātou e feruri, nā mua aʻe e tāpae i te tiʻamāraʻa. Teie hoʻi ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi papa ture, hau ʻāmui nō Māʻohi Nui, parau mau e papa ture noa teie, te uiraʻa ra peretiteni, e nehenehe e parauhia ʻua ineine ānei tātou, tā tātou mau pū ʻohipa i te fenua nei? Teie mahana, te faʻanahoraʻa e vai nei ō tātou nei, tē vai ra te ʻāpoʻoraʻa rahi, i te faito 2 mīria i te matahiti, te tāpura faufaʻa e tāpurahia nei nō te ʻāpoʻoraʻa rahi. Tā tātou e tītauhia ʻia feruri, tā tātou hinaʻaro, ʻia nehenehe mau taʻamotu atoʻa e riro ei hau tāpiri e teie hau ʻāmui nō Māʻohi Nui. ʻIa nehenehe ʻōna e faʻaoti tōna parau. Tē māere nei au, nō te mea mau ʻenana, terā rātou, hinaʻaro rātou nā te tama ʻenana e faʻaoti te parau nō te fenua ʻenana. Terā te ʻōpuaraʻa a te tāvini, ʻia nehenehe tō Raromataʻi e faʻatere ia rātou, ʻia nehenehe pau roa te mau taʻamotu. Faufaʻa peretiteni, mea nāhea te faʻanahoraʻa? Te parau nō te faufaʻa, e tītauhia ʻia ʻōpere, ʻia faʻataʻa tātou te tahi faʻanahoraʻa nō te tātuhaʻa te faufaʻa e ō nei i roto i te hau fenua. Mai te peu e nā te taʻamotu e amo te tahi mana, tītauhia ia rātou e ʻimi te rāveʻa, ʻia roaʻa mai te tahi faufaʻa nō teie mana. Te tahi faufaʻa, terā ia e faʻaroʻohia ra mai roto mai paʻi i te peretiteni o te tāvini huiraʻatira, ʻoia hoʻi, teie ia e vai ra i raro i tō tātou moana, tē turu atoʻa ra ʻoe i teie manaʻo? ʻAita roa atu, ʻaita roa atu. E ʻere, ʻaita te tāvini i tāpae te faito, terā faito e te parau ra te tāvini, e tītauhia e haere, e heru teie mau ʻōfaʻi, ʻaore rā teie mau repo varavara. Tā te tāvini e parau ra, tītauhia tātou e haere, e tuatāpapa. Peretiteni, tē piri mai ra te parau nō te māʻitiraʻa, faʻaʻāpīraʻa i te mau mero nō te ʻoire, ʻua pāpū te tahi mau tiʻa o te tāvini, tuʻuhia nā roto i te mau ʻoire. Tē hiti atoʻa mai ra te parau Émile Vernaudon, terā rā, peretiteni, rave rahi taime ʻoia i te faʻautuʻaraʻahia e te ture i Māhina. E ʻoe, tā ʻoe arataʻiraʻa poritita, ʻoia hoʻi, mea tītauhia paʻi te taʻata mā nō te haereraʻa i niʻa i te mau tiʻaraʻa. Tō ʻoe noho, tō ʻoe vairaʻa. Tō ʻoe noho. Te auraʻa nō teie tiʻa e māʻitihia mai ra ʻo Émile Vernaudon, e aha ia, e aha tō ʻoe manaʻo? Tōʻu manaʻo, tōʻu ia manaʻo. Faʻaotiraʻa tei roto i te tōmite ʻoire a tō Māhina, e te tōmite faʻatere a te tāvini huiraʻatira, rātou e faʻaoti nei ʻo vai te mau taʻata e horo, e upoʻo tāpura nō te tāvini huiraʻatira. E ʻere terā mana tei roto i tōʻu rima. Te uiraʻa hopeʻa roa peretiteni, ʻoia hoʻi, tē hinaʻaro ra te Startup Lookup Space, e haʻamau atoʻa i te hōʻē mauhaʻa hiʻopoʻa radar, paʻi nā reira tāua e parau i ʻō nei Pōrīnetia nei, nō te hiʻopoʻa i te mau tereraʻa ʻohipa, te mau peʻe ʻutari, tei hea atu ra tōna parau i teie mahana? E tupu iho ā, nō te mea tō tātou vairaʻa i roto i teie paraneta, e nehenehe e mono iāna, e tae mai rātou, ʻua tae mai rātou, ʻa toru taime tō mātou fārereiraʻa, ʻua faʻaoti rātou e haʻamau teie mauhaʻa i Papenoʻo aʻera. ʻUa ʻitehia te fenua, tē tuatāpapa nei rātou e te mau pū, nā rātou e te mau tāpū fenua, e haere ʻōna i mua. E rāveʻa faufaʻa roa teie, nō te mea, tē ʻite ra tātou te rahiraʻa o te mau peʻe ʻutari e vai ra i roto i te aore, e te tahi mau taime, e iuhia rātou e te tahi mau ʻōfaʻafaʻi e tere nei, ʻia hinaʻaro tātou ʻia nehenehe teie mau peʻe ʻutari e ʻape, tītauhia e te rāveʻa. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni, ʻua ʻite vau mea rahi tō ʻoe manaʻo, terā rā potohia tā tātou taime. Māuruuru maitaʻi rā, Peretiteni, te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō. Terā vaiiho roa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, haere mai tātou i niʻa i te parau nō te 4000 taʻata mai te 18 tae atu 70 matahiti ʻo tei huti tārerohia nō te pāhono i te uiraʻa faʻanahohia e te STEPF Fenua, tītorotororaʻa teie nō te haʻapāpū i te huru nō te ea o te huiraʻatira, te fāito, e te huru māʻa o tā rātou e ʻamu nei, tē puhipuhi ānei rātou i te ʻavaʻava, tē inu rānei i te ʻava, tē faʻahaʻuti rānei rātou i tō rātou tino, terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai iā Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol. ʻUa fāriʻi ʻo Anouk e pāhono i te mau uiraʻa mai roto mai i te faʻanahoraʻa STEPF Fenua. 150 uiraʻa i niʻa ānei i te fāito ʻiʻo tāna e ʻamu i te hepetoma, te fāito ʻava tāna e inu ānei, e rāveʻa teie nō te fāitoraʻa te huru o te huiraʻatira i te pae o te ea. ʻUa manaʻo iho ā vau e uiuihia mai i niʻa i te parau nō te fāito ʻava tāʻu e inu nei, te ʻavaʻava tāʻu e pupuhi nei. ʻAita rā vau i manaʻo e uiuihia mai au i niʻa i te fāito māʻa tupu, māʻa tumu tāʻu e ʻamu nei i te mau mahana atoʻa. E tau uiui noa, tei te huru. E tiʻa e feruri maitaʻi, ʻaita atoʻa vau e haʻapaʻo nei i te reira. I tōʻu manaʻo, mea tanotano tāʻu fāito māʻa e ʻamu nei. Terā atoʻa tāʻu e ʻite nei i teie taime. Mea faʻahiahia iho ā ʻia maitaʻi tō tātou ea, e ʻia ravehia te tahi mau faʻaotiraʻa i muri, mea faufaʻa nō tātou. Tītorotororaʻa turuhia e te pū e tīʻaʻau i te ea i te ao nei, te OMS, mai te matahiti 2010 tae atu i te matahiti 2019. E fāfā te mau peu a te taʻata i niʻa i tō rātou ea, e te mau maʻi e tupu i niʻa ia rātou. I te fenua nei, hau i te 30 tiʻa e tere i roto i te mau aroā nō te uiui i te taʻata i maʻitihia. 700 tiʻahapa taʻata e toe nei i te fārereihia e te mau tīʻaʻau, piti hepetoma e toe ra, e hope ai teie tītorotororaʻa. I ʻō nei 30 tiʻahapa ʻutuāfare tā te mau tīʻaʻau tātaʻitahi e toe ra i te fārerei. Tā mātou e tītau nei, ʻia fāriʻi mai te mau ʻutuāfare ia mātou, i roto i teie roaraʻa hepetoma e piti e toe nei. Nō teie tītorotororaʻa e fāriʻi mātou, pāhono atoʻa ra i tā mātou mau uiraʻa. Te tahi taime, ʻaita e taʻa i te ʻutuāfare. Taʻa atoʻa ia mātou, ʻua reva rātou i te tau faʻaearaʻa. Tē vai atoʻa ra, ʻaita e taʻata faʻahou i terā fare, faʻaruʻehia. Te mau ʻūrī, terā atoʻa tā mātou e fārerei pinepine nei, nā te mau aroā. E toru tuhaʻa e ravehia, taime uiuiraʻa, faitoraʻa teiaha i te ʻaʻanoraʻa o te tino, e te pae hopeʻa, faitohia te ʻōmaha e iritihia maʻa toto iti. ʻAita teie mau tāpaʻopaʻoraʻa e haʻapurorohia, e faʻaʻohipa noa hia nō teie tītorotororaʻa a te hau fenua, nō te haʻamaitaʻi i te ea o te nūnaʻa nō Pōrīnetia Farāni. Haere tātou i te taime i Taravao, 240 mirioni te tāparu faufaʻa teie i faʻataʻahia nō te haʻamaitaʻi i te purōmu i rōpū ia Taravao nō te hōʻē ātearaʻa 3 kirometera 700, haʻapaʻohia mai e te taiete JL Polynésie, ʻōmuahia te mau tāparu ʻohipa i teie hoʻi mahana nei, ʻia au te tohuraʻa toru ʻāvaʻe nō te faʻanehenehe hope roa i teie purōmu, ʻamuhia te taʻatoʻaraʻa o te haʻamāuʻaraʻa e te hau fenua, ʻua ʻāpeʻe atu Mataihoraʻa ʻo Laure Philibert i te faʻaterehau nō te mau paturaʻa rarahi, ia Jody Shana, hiʻo mai. Teie taua purōmu ra ʻo tā te feiā e noho nei, ʻaore rā e teretere nei nā ʻō nei i Tiʻatiʻa na, mā te tuʻu rima i te parau tuʻutuʻu i te ʻāvaʻe Novema i maʻiri. Nō te ʻāpoʻopoʻo hoʻi o te purōmu, ʻino roa atu ʻia tae i te tau ua. Tere nā ʻoe, ʻapeʻape noa ʻoe, parau ʻāpoʻo, ʻapeʻe i te tahi pae, horo au mai te tahi pae, e te haʻapaʻo ra, ā. ʻAia, terā, māuruuru ia, ā, māuruuru te Fatu, ʻaore rā, māuruuru tāvana mā, te ʻoite me, māuruuru, ā. Mai teie atu mahana ʻua haʻamatahia i te faʻaʻī i te ʻāpoʻopoʻo, faʻaʻāʻanohia te hiti purōmu, toe noa atu ai te tāraʻa, maoro hoʻi tō te nūnaʻa nō teiʻa ra pū tiaʻiraʻa. Hape atu te manaʻo ʻua hau 30, 40 matahiti i te purōmu te vai noa ra mai terā. Tāʻu ia hinaʻaro ra haʻamāuruuru mai te faʻatereraʻa hau fenua, tei rave te faʻaotiraʻa e tātaʻi i te purōmu ʻia nehenehe tō te huiraʻatira nō ʻāfaʻahiti nō tō Taravao, e nehenehe parau e tō teiʻa ra pū, ʻia haere mai nā niʻa i te mau purōmu, ʻia nehenehe rātou ʻia tere pāpū i tō rātou mau pereʻoʻo e ʻino. Haʻamau atoʻahia te vāhi tereraʻa pereʻoʻo piti huira i te hiti purōmu, E i te tahi mau tuhaʻa, te mau rāveʻa tāmarūraʻa i te tereraʻa o te pereʻoʻo. ʻUa tohuhia na, 350 mirioni, tei ʻaira i te mau tītorotororaʻa a te ʻāupupu tere Heamanu. Mea pāpū teie mahana, tē vai ra te pae ʻau hoʻi ra nō te faʻahaereraʻa i te pope, pope ua, tē vai ra terā tāpura ʻohipa, parauhia schéma directeur nō te pope e ua, teie mahana. E manaʻo nei vau terā paʻi e iti riʻi mai te faito moni e ravehia nō te faʻaotiraʻa mai te parau. ʻIa nahonaho mai te faʻaruʻeraʻa pope, tē ineine atoʻa mai ra ia te taʻatoʻaraʻa o te mau aroā nohoraʻa i te tānumerahia, mā te tuʻu atoʻa i te iʻoa. Terā hoʻi nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou i te pae nō te tuʻeraʻa pōpō i niʻa i te one, ʻua faʻaū tō tātou mau ʻaito te tiki toa i te pupu nō Herevetia e te reira i nā pō nei, e haʻutiraʻa teie nō te faʻaineine i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao, teie te haʻutiraʻa mātāmua i roto i teie nā pupu e piti, e tei pāpū ʻua pau mai tō tātou mau ʻaito te tiki toa, e toru nā tiki toa, e maha nā te fenua Herevetia, te auraʻa ra, tē toe faʻahou ra te mau haʻutiraʻa, inaha ʻua tārenahia e toru haʻutiraʻa i roto pū i teie nā pupu e piti. Terā hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Tena Milcam, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i te peretiteni nō te hau fenua ia Moetai Brotherson, ananahi nā Hemanu Manutahi haʻapaʻo mai tā tātou veʻa, mai te peu hoʻi mai terā hora, te tāmāʻaraʻa ʻoutou ia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.